Sa mga pangenot na bareta, paraoma sa Camarines Norte gadan kan pagbabadilon. Harong sa kamalig na sulo. Tulong magkakasuway na diskwido sa tinampo na itala sa Albay, Catanduanes, asin Camarines Norte. Asin magagayo na sunflower atraksyon ngunyan sa bagong City Hall kan Ligaw. Martes, Mayo 16, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, paraoma sa Camarines Norte gadan kan pagbabadilon. Otoridad blanco pa sa motibo kan krimen asin sa pagkakabisto kan kagibo. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Blanco pa sa ngunyan ang PNP sa kung ano ang motibo sa pambabadilgadan sa sarong 44 anyos na paraoma na residente kang Barangay Dayhagan, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susog sa pahayag ni Police Major Ace Flores kang Jose Panganiban MPS, padagos paan sa indang pinagigibong investigasyon nga ni masusugan sospek asin matawan ni hustisya ang biktima na nadukayang mayo na nimbuhay. Alas 6 ning aga kasuudma sa Purok 5, Barangay San Jose, parehong Banwaan, natadtad nin tama nin bala kanda ipa madeterminar na kalibre nin badil. Sa kanya po, hindi ko muna po i-divulge yung information kasi medyo malalim po yung namin, tinitingnan namin na anggulo para hindi po sa ginagawa namin investigasyon. Pero meron po kami tinitingnan ng anggulo. Sigun pa sa hepe, basado sa pakikipag-ulay ninda sa mga nakabisto sa biktima, mayo man subot ining kaiwal, urog pang pag-umaman sa naampig kakasibutan kay ni. Pero a night before, nakadinig sila ng putok ng baril pero hindi man nila pinansin at kala nila kung ano lang yan. Na-found out na nila na kinabukasan yung kapatid pala nila yung biktima. Kasuod makani pa sa irarom naman sa autopsiya ang bangkay kan biktima asin nakatalaan ng iuli anuman na oras ngunya na aldaw sa saindang residensya. Sa mga residente ng San Jose, Barangay San Jose at Barangay Dayhagan sa nakakakilala do sa biktima. Baka meron silang alam o na-witness na mga previous na pangyayari na pwedeng sumuporta dito sa ginagawa naming investigasyon. Ipagbigay alam lang po sa ating kapulisan at malaking tulong po ito para mabigyan po natin ng hustisya ang biktima. Sa record kang hepatura, ini ang primerong insidente ng pambabadil sa indang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Harong sa kamalig na sulo. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Ang napabayaan na nakasinding kandila, ang subot rason sa pagkakasulo ning sarong residensya sa Barangay Libud, Camalig, Albay. Alas 9:23 ning banggi kang Sabado, Mayo 13. Sigun kay Senior Fire Officer for Warren Orindain, Municipal Fire Marshal kang BFP Camalig, brownout kan mangyari ang insidente. Ipigpatong da kan tagarong sa ibabaw kang refrigerator ang may sinding kandila. Dangan nalingawan ining palsukon. 22 minutos ang luminihis. Antes maipabot da sa indang insidente. Kaya naman pag-abot ninda sa lugar, makusog na ang kalayo. Gibo man sa light materials ang harong kaya marikas na luminakup ang kalayo. Alas 10:08 kan maideklara ining fire out. Nagbakal ki kandila so aki niya tamakaon sinda. Ngunyan sinindihan niya sa kandila na ginamit nindang ilaw pagkaon. Linaag niya sa ibabaw kang rep. Tapos pagkakaon ninda siguro nalingaw na da sinda. Nagkaturog na sinda. Siya nga nida duman sa may balko nagkaturog tama ma-presko baga. Ngunyan nailing da niya garo may namatian niya may garo may suminapak niya sa kuya. Di na pagmata siya. Pagmata niya nailing niya surip niya nagakalayo. Maswerte man na daing nakulugan asin mayo man nadamay na pagtaraid na harong sa nasabing insidente. Mantang abuton sa 29,000 pesos ang naitala naman na danyos.
Wala naman po. Medyo kuan naman sinda, wala man sinda kataning masyado. May distansya man so kataning ninda siguro mga at sabi nito mga 10 meters man lang sumasunod na arong so pinakakataning ninda. Primero mo itong narespondihan. So sungon yan pa lang so pag-assume ko. Pero sa previous siguro may wala man masyadong kuan eh. May tapos may mga iba diyan mga poste kang dakol-dakol na so pag-assume ko nakatulo na gid kaming poste o duwa. Huli ka ini, nangapudan ang BFP sa publiko. Mas maray na tulos na ipaabot sa indang impormasyon kesa ang pag-posting mga siring na insidente sa social media. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bureau of Fire Protection sa Legazpi bukas sa mga eskwelahan na maabot na magkondusir nin fire drill as in fire safety seminar. Ang proseso, aramunta sa report ni May Arango. Ikinaugma ni Romel Bachiller, pamayo Campuro Elementary School sa siyudad ni Legazpi ang pigo-oprosir na libreng fire drill as in seminars kang Bureau of Fire Protection. Saro kayaan mga pampublikong eskwelahan sa siyudad na mabibinipisyuhan kang programa. Sabi niya, bentahin ang gadang siring na lakdang sa pag-ibitar sa mga insidente ning kasulo. Urog na ngunya na labian init kang panahon, kung sain wala tuon na ang mga nangyayaring kasulo. Kaya naman pigpaplanuhan niya na daan na makipag-koordinar sa istasyon kang BFP, nga ni maedukar man sinda maginan sa indang mga estudyante kan mga tamang paagi sa pag-ibitar sa kasulo asin ka mga dapat gibuhon sa mga oras nin kasulo. Nagkakaigwaman da sinda nin earthquake drill alaga day panabalo ang fire drill. Kaya kung magkataon, inidaan primerang best na magkakaigwa sinda ning siring na aktibidad sa eskwelahan. Dakulaon na tabang arog kaya na activity para sa awareness kang mga estudyante. Oo, at least nag-aram na nila ang magigibuhon in case magkaigwang sulo. Nangyari na ba kaya lalong niya na panahon na grabe ang init. Dapat ang mga estudyante man aramin da ang dapat gibuhon in case of emergency. Sigun sa Fire Marshal kan BFP Legazpi na si Chief Inspector Mark Alan Consuegra, dakulang katabangan ang pinagigibo nindang fire safety seminars as in drills. Binuksan daan ninda ini bako sa nasa mga pampublikong establishmento kundi magin sa pribado. Sa siring kaya daang paagi, mas dakol ang naedukaran nindang individual. Pipaigting taang uplan ligtas na pamayanan, which is ini po ang programa kang Bureau of Fire Protection na kung saan binibigyan ta pong balangkas ang bawat barangay na i-train sinda na maging saro sa mga katabang ta pag-abot sa pagpuksa kan sa tuyang mga kung sakaling magkaigwan ng mga kasulo. And then at the same time, ini pong barangay na ini, tigti-train ta po sinda kung ano ang mga pwedeng gibuhon ninda para makaiwasan ang mga kasulo na pwedeng mangyari. Sa mga mauwot na magkondusir ning fire safety drill as in fire safety seminar, kinakaipuan sa nang magsurat sa istasyon kang BFP o personal na pasyaran ng sa indang opisina na makukuha sa barangay Dapdap. Alagad, paglilinaw sa nani Consuera, libre ini sa mga pampublikong establishmento, alagad bako sa pribado. Po sa mga private establishments may bayad po iyan. That is 3,000 pesos po. 1,000 para sa fire drill and then 2,000 sa fire safety seminar. Iyo po ang nakalaog sa tuyang Fire Code of the Philippines. Nakabugtak po ito duman. Mientras tanto, sa datos kang istasyon, total na 24 kasulunaan sa indang nirespondihan magpuon kang bulan nin Enero ngunya na taon. Pinakahalangkaw digdi ang residential. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Tulong magkakasuway na diskwido sa tinampo na itala sa Albay, Catanduanes, asin Camarines Norte. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan man tuniinan, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Tulong magkakasuhay na diskwido sa tinampo na itala sa Albay, Catanduanes asin Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa bidyong ini, mahiling ang nakabulagta na bagong pangaking nanay sa tinampong South kang Barangay Arimbay, Legazpi City, alas 9:30 kasudmang aga Mayo 15. Mahiling man sa video ang nakatagilid ng tricycle na piglunadang kang biktima na si Jonalyn Bayo, 24 anyos asin kan sa iyang esposo, kaiba ang 10 Dias pa sa nanindang aki. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Henry Mirapuentes, Chief Investigator kang Legazpi City Police Station, gikan ang tricycle sa Barangay Matanag, asin pasiring kutang BRHMC o ang dating BRTTH sa syudad ng Legazpi. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, nagbalo subot na mag-overtake ang driver kan tricycle na binistong si Antonio Nunez na ikinataraka kang kasabat na kotse rason nga ni magbangga ng mga ini. Nadamay man sa insidente ang nasa inutan ng motorista na napag-araman na sarong Indian National na nairiduman. Sa Bicol na pasiring man sa Kawis, pag-overtake na niya, hindi siya pinagbigyan kang kasabatan niyang kulay kaki na Ertiga Suzuki. Kausa kang pagbanggaan kang dua or kausa kang pagbangga sa iya kang kaki. So kaki, so Ertiga, nakaiwas pang kutain pasiring sa tuo, kundi huri na. Pag-iwas ka ng Ertiga sa tuong parte, nasagi kayo ni so Honda Beat na na-occupar so right outer lane na pinagmamaneho kang Indian National. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mga biktima, mantang padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad. Sa Bira, Catanduanes, hagop sa CCTV footage na ini sa Barangay Kapilian ang nangyaring banggaan, embwelto ang duwang motorsiklo. Mag-alas 5 ning hapong kasudma Mayo 15. Mahiling man sa video na mayong sulot na helmet ang mga backride maging ang driver kan duwang motorsiklo. Sigun kay Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, tagapagtaram kang Birak Municipal Police Station, mantang papaluwas kang nasambit na tinampo ang driver kang motorsiklo na binistong si Ryan Mancenas. Bigla na sanay ning binangga kang padangadang na motorsiklo na pigmamaneo ni James Suarez, construction worker na may sakay na tulong iba pang persona. Duwa sa mga lunad ni Suarez, ang minor de edad nagikan Barangay Baras. Base sa investigasyon ng PNP, nagluluwas na parehas po, dahil nagminor sa duwa, kaya aksidente na salpok. Nagsalpukan po tindang duwa po duwan sa nasabing barangay. Hulita mayong mga sulot na helmet. Sumina po ning seryosong lugad ang 4 sa 5 imbweltong persona. Natulos man na idinara sa pinakaraning ospital. Sa pangapunan ng Birak PNP, namas nga po sa barangay sa nayan sa Birak, dyan lang sa barangay sa Birak, magamit sir Mickey helmet po, crash helmet ang pinag-encourage me, mag full face man yan or mag half face po, basta po portido po ang mga tayo kan mga pasahero po. Sa presente, day pa maning pagulay ang ambuslado. Sa Labo, Camarines Norte, pig-aragapan man ang mga lunad kang van na ini na nahulog sa hampas sa Barangay Dagit, pasado alas 10 ning aga kasudma. Sa inisyal na impormasyon, gikan Olonga po ang van,
asin pasiring ko tang ginakutan Vinsons hasta mangyari ini ang maaksidente. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa pangyayari. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Magagayo na sunflower attraction ngunyan sa bagong City Hall kan Ligaw. Pasyarantayan sa istoryang ini. Agaw atensyon ng gadan mga nakatanom na sunflowers na inisampang kan Ligaw City Hall. Katunayan, nagiging na ining atraksyon sa lugar. Nalabiman na ikinakaugma ni Ligaw City Mayor Fernando Gonzales, sigun sa alkalde bilang sunflower capital of Bicol. Magayon na nahihiling naman ang presensya kay ni magin sa kasentruhan na mas nagtataongan ingunyan in kolor asin gayon sa luwas kan City Hall. All our festivals. In our festivals, we represent the sunflower festivals. And even on our participation in festivals, the trade name of sunflower is connected with the city. So of course, we did come up and establish this little sunflower patch of sunflowers we have here in order to be able to show the beauty of our sunflowers. So that's the story here. Katunayan, patukman ini sa social media. Pagbibida ni City Councilor Teodorico Residilla Jr., gikan pang Japan ang mga binhi kan pigtatanom nindang sunflowers. Nung pandemic, medyo nabalaho yung pagtatanim namin ng sunflowers. But now dito, we started in the City Hall. And hopefully, mag-expand ulit sa mga barangay-barangay. Pigtutugot man ang pagkuha digdinin ladawan, alagad may pagirumdum sa naman ang alkalde nga ni mamantinir ang kagayunan kaini. The only thing we will not allow them to do is touch the flowers. Touching the flowers is not allowed, or any kind of activity that will disturb the sunflowers. Otherwise, they can take pictures, they can go inside the flowers, provided they do not damage the flowers or disturb them. Everybody is most welcome to take pictures there and to look at them in close-up. So, wala kaming restrictions. Sa mga maawot ining mapurbaran, bisitahon sa Naan New City Hall building na makukuha sa Barangay Binatagan, Ligaw City. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!